Tassa massakkut Danmarkimiippunga. Sjællandiminngaanniit Fynimut ingerlaarpugut. Taakani ilisarittassarput najugaqarpoq Odensemi. Eqeersimaartuuvoq. Aammalu piumassuseqarluartuulluni. Aammalu allat ineriartortitsilluarnissaannik suliniuteqartuulluni. Kinami taavaana. Ingerlaarusarpugut massakkut. Odense avataatinnguani illoqarfik. Aqqusaarpaanga uuma. Tassa Iittap. Ornilikkan qanoq akuttutigisumik, akulikitsitsisumilluunniit naapittarpisi? Uu, tassa periarfissaqartilluta naapinniartuaannarpugut. Aa. Suu. Kisianni aamma oqaluttorujussuuvugut. Aa. Tasanngittarneq saperpasippugut. Aa. Suu. Asanaqaaq. Arnaq taanna ulapittuua imaluunniit eqqissisimasuua imaluunniit qanoq? Arnaq taanna ulapittuaannarpoq. Aa. Ii, kisianni aamma pikkoriffigisorujussuuai inuit nuannarisanik ikinngutinik piffissaqarfiginissaat. Aa. Suu. Ja. Taava meeqqani aamma soorunami issorsuaq pigartippai. Suu. Pissanganaq uanga naapinnikuunngisaannarakku taanna. Aa. Suu. Takussuat nuannersorujorujorujorujussuuvoq. Aa. Suu. Kisianni angajua TV-kkut aallakaatitassiorlunga neriartortinnikuuakka. Aa, aqagu. Ataasiaq. Taamaasillunga nassaarivara kina ilisaritissanerlutigu, pissanganaq ornippara massakkut, ornipparput. Ornipparput. Qanga kingullermi naapippisi? Uu, qangamma. Immaqa sapaatip akunneqqaanngiuppoq. Aa, taakku ajunaalaarsuaq. Naarpi. Tassa uagutsinnut neriartorami. Aa, aa. Ikinngutigullu. Suu. Jee. Tassa. Taanna arnaq sulilaartuaannartuugami. Ilaatigut periataartarpoq soorlu pulaarluni. Aa, suliassaqarpunga. Aa. Inimut mattuteriarluni taqqamani tassa. Suleriarluni anilleqqittarpoq. Aa, ja. Tassa suliffini nassartarpaa aamma ajunngilaq. Tassa imaappasippoq suliffia inuttaata iluaniippoq. Assut. Pikkoriffiani. Tassa. Sullitani pingaartittorujorujorujussuuai. Aamma angusaqarnissaai. Ima tuummateqarfigerujussuartarpaa. Aa. Taanna inuttaaniiginnarpoq. Aa, aa. Inuttaa aamma. Tassa inoqatiminut taamatullu aamma pinnittuugami. Ilaginerpaasarpakka Arnannguaq Kristinalu. Aa, aa. Tassa pingasukassaalluta. Imaattoq. Gruppeqarpugut. Ei. Oqaluttuartarpugut aamma. Tassa arlarput arlatsinnut sianerpat. Aa, una ilanngut tassa. Ja. Pingasuuvugut taamatut. Aa. Immaqa oqarluaannaraanni. Ikinngutigiittorujorujussuuvugut. Tassa paasileriallarakku imaattoq. Iita. Kina Iita apera? Sunaaffa una Iita. Asuluunniit nalunngiffaarallugu. Iita. Nalaatsornerunnaavoq, imaanngikkaluarpoq kammalaatigiiaarneq. Taama kisianni taamaanngilaq. Aamma tupinnanngilaq kalaallit ikileraangatta. Kisianni ukiorpassuit uagut nalunngisarippugut. Aa, suu. Qanga nalunngisarilerpugut. Aajuna isorleq. Suu. Ja. Soorunami aatsaat maani ilinngilatit. Ikattoriaq. Ikattoriaq maani. Una. Hallo. Der var Ida. Det var mig. Hej. Mor. Så dejligt. Ja. Ja. Hej. Hej. Elisabeth. Simusi, hvem er det, der kommer? Hej, goddag. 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 Hej. Benny. Kan du sige hej, Mathilde? Hej. Unnuk una. Arnannguaq Filemonsenimik ateqarpunga, 25-nillu ukioqarlunga. Danmarkimi najugaqarpunga ukiut arfinilissaat. Marlunnik paneqarpunga, tallimanik ukiulimmik taavalu pingasunik ukiulimmik. Ukiut pingajussaat namminersortutut ingerlavunga. Naapinnikuunngisaannavippakkit, siullerpaamik naapippakkit. Aappi. So, taava tassa imaattoq. Isumaqatiginikuuara, tassa ukua taanna aallakaatitassiortussaanikuugaluarpunga taanna unitsiinnarlugu taava angalasussaagama, angalasussaaneq pissutigalugu. Taava iluatsiinnarlugu una arnaq. Tagiaqarfiginikuuara. Nalunngisama qalanngutaa. Meeraanikuuvunga nuannersorujussuarmik. Assigiinngitsorpassuarnik aamma misigisaqartarnikuuvugut. Kangaamiuni peroriartorpunga, Maniitsumi inunngornikuuvunga. Kangaamiuni peroriartornera eqqaamasaqarfiginerpaasarpara meeraagallarama. Assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartarnikuunerput taavalu aamma ataqatigiittarneq taanna taamani aamma annertoorujussuunikuugami. Angajoqqaakka namminersortuunikuupput. Taamaasilluta aamma assigiinngitsorpassuarnik misigisaqartarnikuulluta angalanerit, nuniagiarnerit aammalu immaqa nunaqarfimmi pinnguaaterpassuit assigiinngitsorpassuit misigisarnikuullugit. Kangaamiuninnaq meeraanikuuit? 12-inik ukioqarlunga nguatsiarpoq, Sisimiuni nuunnikuuvugut. Taamani Sisimiuni aamma meeraalaarnikuuvunga. Sisimiuni nuukkatta annertoorujussuarmik timersornerup iluatigut pulanikuuvunga ineriartussutiginngaatsiarlugulu taamani. Timersuutitat assigiinngitsorpassuit ingerlattarnikuuakka annerusumik håndboldi, bordtennisi, taekwondo, arsarnerlu. Suu. Amerlasoorujussuupput. Suu. Aamma oqaatigivaat pissartanngortarsimallutit. Ja, nuannarisorujussuusarnikuuara una angusarissaarusussuseq, angusaqarusussuseq, annertoorujussuarmik aamma taamanili atugarereertarnikuuara. Taamaasillunga aamma normu 1 anguniartuaannartarnikuuara pissutigalugu nuannaartorisakka aamma malikkusullugit. Suu. Tassa imaappoq, taamanikkulli angusaqarusussuseq ilinniilersimavoq imaluunniit aatsaat kingusissukkut? Angusaqarusussusera meeraaninninngaanninnguatsiarpoq. Aamma una akulliugama immaqa taanna sunneeqataangaatsiartarpoq naleqqussallaqqissuserujussuaq pigisorujussuusarakku. Taamaasillunga aamma atorluartaqaara suli maannamut. Taamaasillungalu aamma angusarpassuaqartarlunga killiffinni assigiinngitsorpassuartigut. Taamatut anguniagaqarsigaanni imaappoq Ilaannikkut pisariaqartarpoq soorlu allat nalusaannik nukimmik toqqorsimapput. Taamaappa? Eqqarsaatigilluassagaanni una immaqa nammineerlunga misigisarnikuusimasakka allanut oqaatigerujussuanngikkaluarlugit kisianni aamma sukasaatigalugit allannguerusullunga atungaatsiartarnikuuakka taamaasillungalu aamma anguniagaqarnissannut siunertaqartitsileraangama aamma perusussasara annertoorujussuusarluni. Assigiinngitsorpassuupput, uanga nammineerlunga imminut immaqa oqaatigissaguma piginnaasarpassuaqarpunga. Taamaasillunga aamma naleqqussallaqqissorujussuusinnaasarlunga pisunut assigiinngitsorpassuarnut. Taanna immaqa naleqqussallaqqissusera, ammasuunera, assorujussuaq uannut ineriartortitseqataasarpoq. Nukissamillu tunisisarluni una nuannarisannik aallussisarnera assut nukissamik tunisisarpoq, taavalu ila immaqa oqaannaraanni ajugaarusussuseq, annertoorujussuarmik aamma nukimmik tunisisarluni. Nuannarissuup nuannarinerput. Kingullertigut. Nuannarinerput. Ukiuni kingullerni nuannarinerartuarpara. Pingaaruteqarnermut aatsaat immaqa inuttut ineriartornermut aallussilerama peqqissuseq eqqarsaatigalugu. Taanna utoqqasaanngoriartorpoq. Suu. Immaqa anaananngorama aatsaat kisianni seriøsiunerulaaninnguatsiarpoq. Taamanikkut uagutsinnut ulloqeqqasioriartorluni isertoq. Taamanikkut nalunngisarput uagutsinni najugaqartoq. Iserami energi nuannersorujussuaq nassarlugu. Uanga ingerlaannaq, wow. Qanoq, inuup kajuminnassusaa tassani ingerlaannaq malugivara. Igasoq. Uanga aajukua igaakka. Suu. Taakku suuppat? Italiano. Comprendo. Tomatit akorlualaariarlugit, lutsilerlugit. Immussuarmik qallerlugit. Mamaunarussuarputit. Sumiillunga immaqa Spaniamiillungaannguatsiarpoq usseqqaarnikuuvutit. Ja. Una uku tikinnissatsinnut, taava tikinnissatsinnut nerusassiorsimagamik Karinalu Ernannguarlu. Aa, tada! Uku mamarsuarput assut. Tada. Suu. Karina, qanorpat igaatit? Mamaq. Protein. Ita niusinngaatsiarami. Tassa kalaaliugama uanga. Ilissi. Sumiuis. Prøveguni. Ja. Iitatut ulloq sioqqorlugu krydderiinersoreerlugu. Ima aatsaat unnummut pisiniarlugu. Uusami atseratsigit. Aappan. Upaana. Kuta. Taanna, taannama suminngaanneerami Rosa. Nuannarivataarpoq. Taanna pinngivillugu uffa imaalluni. Qallunaajuvoq. Tunaajunngitsoq. Oh my God. Assa, Rosa quterpoq ajoquteqaq. Arnannguaq ilisaritissagukku. Arnaq inuusuttunnguuvoq. Suliaqarujoorluni nuannarigaa. Isumassarsiulaaginnaavissoq arlaatigut. Arlaatigut saqqummiilaaginnaavissoq. Inoqanilaartoq, tissinartoq, ilagalugu aamma marluinnaaqatigalugu inuttut tusaasoq, marluinnaagaangatta tarnisilarsuaa inukkat, tarotkort. Taakkua aallunnerusarpagut taavalu misigissutsit. Nuannarigamiuk misigissusileqaluni. Tassa imaappoq ataasiinnarmik piginnaasaqanngilaq arlalinnik. Tassa. Piginnaasaa annertoqaaq, tupinnaqaaq taama inuusuttunnguaq oqarfigisarigaanni inutoqujuitsoq ukioq kingaarmat, kisianni piginnaaneri, piginnaasai annertoorujussuit inuttaanut ukiuanut naleqqersorlugit. Klinikkiutigama Tuara ukioq ataaseq missaa pigereerlugu inuttut ineriartornermik coacherisarlunga aallartikkama. Tigulluarneqangaatsiarnikuugami taava taamaasillunga eqqarsaatigisarnikuugakku immaqa taamani uanga killiffimmi artorsartutut misigisimaffinni inuit arlaat kalaaleqatikka aamma pisariaqartitsisinnaasut uattulli soorlu ilisimasat ilaa annertunermik, paasisat annertunermik, taamaasillunga tunniukkusullugit aallartinnikuuara kalaallini coacherisarlunga, siullermik Kalaallit Nunaanni sulisanngikkallarama qallunaatut nammineerlunga coacherisanni sulillunga aallarteqqaarnikuuvunga. Piffissaq sivisulaartoq ilinniarfigingaatsiareerakkillu kalaallisut aallartillunga. Tassa imaappoq taakkua misilittagaat misileqqaarsinnarlunga aatsaat. Suu. Pikkorissanerlugu. Suu, misileqqaangaatsiareerlugit aallartippakka. Aamma uani klinikkiuteqarlunga paasigaluttuinnarnikuugakku soorlu immaqa massagisimatillunga arlaatigulluunniit behandlerisimatillunga eqqarsaatitta timitsinnut sunniutigisartagai. Paasigaluttuinnarnerani aamma annerusumik eqqarsartariaatsit iluatigut paasisaqarusussusera annertoorujussuanngornikuugami, taamaasillunga suli aamma maannamut qaffassaqattaaruusaartarpakka. Nammineerlungalu maannakkut aamma inunnik sisamani suli coacheqarpunga aqqutissiuussisoqarlungalu. Suu. Kammaata sammiinnavippaa aqutsivissaq. Iverutitaartussaagami ukkuuna ilaa. Suu. Taamaanngitsugisumik. Aakkajapajuppik. Imaaliunaria. Ilami annertussagaluarpoq allaalluni ilaa. Illit superwomaniugami taamaakkut. Annertuajorpugut. Ullaaq. Kammalaaterput iseqatigigamiuk, oqarluni takutitsilersoq. Taava naatsorsuutiginagu uanga takunissaa. Taava tassani takugatta tassa imaappugut immaqa. Immitsinnut ilisarisaqattaarluta ingerlaannaq. Imatut qanillerujorujussuarluta nuanneqaaq takunera. Tupinnaqaaq. Imaappoq qanilaartuuneratta, inoqatiminnut qanilaartuunerama. Assut. Qanilaartorujussuugami. Immaqa aamma ingasapput una, uagut isaasalerlugu privatimik ilaa kammagiikkatta. Taava taanna malunnartorujorujussuarmik marluuleraangatta, taanna qanilaarneq, illakusanneq, nuannersunik eqqartuineq, susimavugut, suvugut, takunngilaarutta sianerluta, qanilaartorujorujussuugami. Marlunnik meeraqarputit. Kisianni aamma imaattoq, namminersortuuvutit. Taavalu aamma kisimiittuullutit. Qanoq ippa? Iluaqarsuataarpara, nuannarivara, nammineerlunga piffissaq aalajangeqqissaarsinnaasarakku. Taamaasillungalu aamma suliffeqarfinnut assigiinngitsunut peqataasinnaanera periarfissaralugu. Tassani aamma oqaasiani immaqa uani peqqissutsikkut pissutsit nerisariaatit assigiinngitsullu aamma tunngavigalugit. Nalunnginnakku eqqarsartariaatsitsinnut sunniuteqangaatsiartartut. Taamaasillunga aamma Herbalifenik saniatigut tuniniaasarpunga. Aammalu aqqutissiuussisarlunga. Ullup ingerlanissaa planiliorfigisarpara. Annermik sapaatip akunneranut, siumoortumik sapaatikkut. Nalunngereertarpara sapaatip akunnera tulliaq sussanerlunga. Taava taamaasillunga aamma piffissami atuiffigisakka eqqumaffigisarnerani angusinnaasakka annertoorujussuusarput. Meerartaqaraluarlungaluunniit. Jeg skal sove med farmor og bedste. Ja. Nej, jeg skal sove med bedste. Jeg skal sove med farmor og bedste. Mathilde. Nej, man skal sove. Du driller din søster. Jo. Mor, prøv lige at mærke din hånd. Tassa nukarliit taamaassapput. Mor, prøv lige at mærke din hånd. Lidt sorliuqatanngutit. Den er dig. Akulleq. Mor, kan du ikke mærke din hånd? Så kan du høre. Tak, skat. Kan du mærke den? Kan du mærke, den er dejlig varm? Ja, jeg kan mærke, den er dejlig blød. Dejlig blød. Ja. Det er fordi Mathilda, hun elsker makeup. Ja, hele tiden. Ja, hele tiden. Maluginiarpara malinnaasoqartorujussuusartutit. Internettikkullu sullitaqartorujussuusartut. Qanoq isillutit taanna pilersikkakku? Imatut. Misigisimasarpunga iliuuseqarujussuarnikuunngilanga pissutigalugu siullermik Facebookiinnaavissuakkut ingerlasarnikuugama saqqummiisarlunga arlaatigullu livelaartarlunga. Inuit inuttut ineriartornermut soqutigisaqarnerat aamma annertusiartornerat malillugu killiffiit assigiinngitsut immaqa periarfissat paasiartorneqarnerini malinnaasukka assut sukkasuarujussuarmik ineriartorput. Qujamasunneqaaq pissutigalugu taakkoqanngippat suli tamaaniinnavianngikkaluarama taamaammat uannut aamma periarfissamik nukissamillu annertoorujussuarmik tunisisarput. Taamaammat qanoruna illit inuuneq killiffinni allannguerusutsigissutit nalunngilat ilinnut peqqinnanngitsut qanoq sunniuteqartigisarnerit. Iperaanermut tunngatillugu pingaaruteqarsuataartarpoq aamma imminut siulliutilaarsinnaanissaa uani. Imminut isumakkeerfigigit aammalu piffimmi pineqartut isumakkeerfigalugit. Eqqarsaatigiinnernagu ataanut allaganngortillugu allaaseriuk.